Cek. Cek tes 1 2. Yesus hona puna. Shalom. Padita dohot parhalado HKBP Tamarunang pasahatot tuhita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tapukama parmingguata sadarion mare demaita. Puji holong di rohamu, oh Tuhan Yesus Raja Tuhan boleh hormat ondiku aidopi nang idopi Marhite-hite goarni di bata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia, na tumo palangi doho tanoon. Amen.
Songonodo di do Tuhan Jehovah. Joona maau jala alusakku ma ibana. Saya dongan aku do ibana jupa hagogotan. Paluauku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Saya pamahapokku do ibana sari matua. Martua do nahudul di pangodingan nina tumibuli. Jala namian di linggoman ni pergogo na suatu dosan. Nama dok tu Jehovah, haporusakku jala partano batu aku, debataku, marhaporusan Tuho doau. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale amanami para siroha na sumurung, debata ni hatuon nami. Wingot hami do dia kaario panaono do hamamatin Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami, jala perbadiai mamikiri sude nanti naonnai. Patadahom matuhami dosa nami, asa diarsakor roha nami, asa hupopomi hami, hisap-hisap do sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na menubus sami. Asa martua hami marhite siani, rodi saleleng-lelengna. Sai patupa mai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Tapuji matuhata. Yesus hona puna dohona adon dia gogodi osaki sahat matut tangan pi sarajai mamataki manakah sidalani sai matingil pinggolhi tumangihon hadami. Tatangi oma patit nebata di mingguta sadarion, ima patik palimahon satu patik pasapuluhon. Songonoma didok. Patik palimahon, iko pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho jalaliling mangulu, ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Pati papituhon, unakko mangalakup. Pati pawaluhon, unakko manakko. Pati pasiahon, unakko olo makatidakon hata nasututu, maralohon dongan jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongamu. Manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lubuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ima sahatna atong rak mangidogugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata siapar gugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji matuhata. Rodu Yesus hona loja nama
Makapoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Para si roha na sumurong ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon. Ro tujulo ni habangsa habadi ommi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Masa jojot warsai hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pabahayanan nami naruai. Dang huhaholonga hami ho siyan nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami. Dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang dosod diri nami hubaik kami. Di baheni, tamadori masamu jala uhumamu hami tuhamatea seliling nililing nai. Alai nama purs mahami nuain tu asini roham na gudangi. Mangidos yan nasa roha nami hasesan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahor roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si Pangulo hami doho ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya si roham di hami, halak nadangolon. Amen. Tapi gema baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosa. Parasi roha jala dengan basa do Jahoba. Laba tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahe tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibaloso tu hita hobar tu akka hajakotota. Songonasi ni roha ni amama mida kanakna. Asi ni roha ni Jahoba di akka na makabiari ibana. Asang apa ma di debata na di kijang. Amen. Tapuji matuhata marede maita. Ay naing malua hosian dosa gogo murani Tuhan dai tak kumbai asa sonang roham nagogo tutu mudari tu balua hoko mudari Tatangyon ma hatani debata turpo epistel di hari Mingguta sadarion ima natar surat di Markus bidu 10 mamuka sianaya opaplonom
merhaujungan di ayat 52. Tajahama marsikat soreng sian hami mamana perjolo. Dungi dibongotina sida mahuta Jeriko. Jadi di dina ruar ibana sian Jeriko rapos sisianna do halak na torop. Adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe. Nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Lando mamisang ibana asasip nian, alai lam digugudo majauhon, ale anak ni si Daud, asima roham diau. Jadi hatok maibana hehe lau mandapoto Jesus, lau staring do anggo ulusna. Dungi didok Jesus matu ibana, laho maho di pangulu haparsiao midoho, jalama mitor mamernida mamatana, laos dihuto ma Jesus di sidalanan nai. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani di bata, jala naupeopsa. Amen. Kor punguan ina.
Tapuji matuhata marede mahita. Dia yang Maha Tuhan di hari-hari ki ai dengan ibasa pada merohaki di sude partikian di sude inganan dia Maha Tuhan asih rohani dia Maha Tuhan dibangun Yunani monang doa Tuhan ngoloh dongaki di sude partikian di sude inganan dia Maha Tuhan asih rohan. Tahati dakom maha porsiao tai, songon nahin itu dakon ni dongata saha porsiao disadok pertibion, rak maha hitamadok. Au persea di debata Jahoba, ido ama perguna suatu dusan, na tumo palangi doho tano. Au persea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imanati buon si Maria, nagabe-gabea setondi porbadia, andorang suhabupuan. Ido tuhata na tumau na berni, di pangumuan ni selatus, nama terpajal loibana di hau pinar silang. Na tua tu banua turu dindi tanom, na mula mangulu di ari patuluhon, amana itu surgo, lah hundul tu siamun di pata Jahoba, amanai perguna suatu dosani, di sima ibana, pemamula sogot tu tanoon, mahmulia mahalak na mangulu do namate. Au persea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria atau panela Kristen akan na badia, do dihasasan di dosa, do dihatai na mandok, mula mangulu do sugut daging ni halak nang mate, do dihanguluan na suda. Amin. Kor punguan ama.
Tabi gema titing di huriata di bagasan minggu. Shalom. Tabegema titing namasa di huriata di minggu sadarion ima minggu 10 Februari 2024. Naparjolo namarragam. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu infokapit topik minggu Jehovah do pabotohon akadalanna. Di bahasa Indonesia, Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. 2. Pertangyangan wilayah 2. Patu paun ni huriata do pertangyangan wilayah 2 di hari Selasa 20 Februari 2024. Masuk pukul 10.00 wita di bagas ni keluarga amang situa es si hobing inang boru sinaga. Nama ralama di Taman Sudiang Indah Blok I5 nomor 7. Asaroma sudah ruas ni wilayah 2 Parhalado dohot keluarga madohoti pertangyangani. Tolu majakon gabe ruas nagok. Di minggu ta sadariod 10 Februari 2024 nunga di patupa pajakonon turuas namar guru jala di patupa di konsistori huria. Tatangyakon ma asa gabe ruas naburju nasida. 4. Acara peresmian resort HKBP Tamarunang. Sesuai dengan program kerja HKBP Tamarunang, yaitu peresmian HKBP Tamarunang yang akan dilaksanakan di bulan Maret 2024, maka akan dilakukan acara pesta peresmian resort HKBP Tamarunang dan di dalam acara pesta tersebut akan dilakukan penyematan ulos untuk penggalangan dana acara peresmian HKBP Tamarunang. Sebagai bentuk pencarian dana, panitia akan melakukan metode pencarian dana yaitu 1. Tekeles kepada seluruh jemaat HKBP Tamarunang. 2. Penyematan ulos dengan variasi harga yakni Rp2.500.000 dan Rp5.000.000. Oleh karena itu diharapkan kepada seluruh jemaat agar bersama-sama mendukung kegiatan tersebut dengan mendaftarkan diri kepada panitia baik tekeles ataupun penyematan ulos di acara tersebut. Tuhan memberkati. 5. Pelayanan di Pospel HKBP Goa. Di minggu ta sadarion borhak do uluan ni huriata rap dohot punguan ama tu Pospel HKBP Goa. Jala masuk ibadah pukul 10.00 wita. Onom pendataan database huria. Pinapotohon ma turuas ni huria laho melengkapi database huria dohot melengkapi syarat peresmian resort. Alani patupaon ni huria ma perimajan database huria. 7. Amplop panitia pesta. Di minggu ta sadarion dung sidung jamita pasaton amplop tujolo dohita baik tu fakta tu panitia pesta peresmian resort. Tapasahat ma di bagasan las niroha. Walu ruas namar sahid Parhalado do sudah ruas ni huria HKBP Tamarunang Manangyakon. Ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Setuhatama namangalehon hamalumon dohot hahipason. Mulu adong sian ruas ni huria namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Papua tu Parhalado manang tu Padita. Ruas namar sahid sada Agusta Kristin Borusianipar perawatan di Jabu. MU Hutagalung perawatan di Jabu. Situa Ade Siregar perawatan di Jabu. YF Sitorus perawatan di Jabu. Sia ruas namar ulang tahun Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun turuas ni huriata namar ulang tahun sia tanggal 12 sahatu tanggal 10 Februari. Saya tuhatama namangalehon pasu-pasu do gajang niumur suang songoni nang hahipason. Ruas namar ulang tahun sada Maria Romauli Silaban 12 Februari wilayah sada. Doktoranda R Borunapitu 12 Februari wilayah Tolu. A Borulubis SE MSI
12 Februari wilayah Tolu, SR Pasaribu 12 Februari wilayah Sada, Rianti Monalisa Pakpahan 10 Februari wilayah Tolu, J Panjaitan 16 Februari wilayah 2, Dr. Lora Anggreni Patoding 16 Februari wilayah Tolu, Dr. Ipan Pandapotan Sihotang 17 Februari wilayah Tolu, H. Hutajulu 10 Februari wilayah Sada. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamu do gajang niumur, jala dihabirangna do hamoraon dohot hamuliaon. 10 ulang tahun pardonga saripeon, parhalado do sudir ruas ni huriata HKPP Tamarunang, pasahaton selama ulang tahun pardonga saripeon, tu ruas namerayahon sia tanggal 12 saat 10 Februari. Saya tuhatama na saya toktong mangalehon pasu-pasu tu keluarga. 10 sada ruas narotu permingguan, Minggu 10 sada Februari 2024, ibadah umum 140 sia halak. Minggu 10 sada Februari 2024, sekolah minggu 36 halak. Rabu 14 Februari 2024, bulan ceria anak sekolah minggu di bagas ni yang aku sekolah minggu Intan Silain dohot Alex Silain 55 halak. 2 Parhepengon ni huriata bui mata bereng di titing parhepengon nadong di hitabe. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon, tatanyakon ma asagabe pasu-pasu do las niroha di hita tarlumobi magabe hamuliaon di goarni tuhata. Amin. Tapuji matuhata marede mahita, uhut pangupungu pelean sada A, sada B, dohot paduaon. Jehovah debatatado partano batoata kusuta ikota ludo divine bangun dingata iangko
batong mahuai koto haraja ona. Jehovah de batatado, partano batoata, musuta ikon taludo, divine bangon dingata, ianggo musui, imasi bolesi, jorbuto tahini, gojol baik dan dapot mangatu. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tahala soma manginang haanggi nang pinaribot hatani debata na mambuhali ngoluta totdita di parminggota sadarion ima na sian pesalmen biddu 25 ayat 1 ayat 10. Asata jahama manginang marsika soring siya kami ma ayat na barjolo. Tangiang mangido haluaon siyan musuh do siya dosa. Ede siyan si David. Hodo ali Jehovah di halunguton rohaku. Yang tahe tagamon tarurak sudi akan na makapusiho sa maila dosugot akka pangul se suada alana. Setugu-tugu mau tu bagasan hasitongamu jala ajariau. Ayo hodo de batani hatuoku. Hodo na huaposi ganupari. Seunang paingot-ingot akalusan ni hapasoku dohot pangalosoki. Sehingga maau ali Jehovah hobar tua sineroham ala ni denggan ni basam. Di panonon do uhum tuaka na dangol, jala diajar hodalan na tuaka na tarjebol. Itu yang go sahat na horas madhita. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sebelum upasat kami. Hatani debata parjolo hami songon na minta maaf ati buha terganggu no kita manginang sebulak balik kami pakai sapu tangan. Memang ala ni cuaca di Sima baru huakui ternyata saya juga punya keterbatasan.
Se huripu naguguhianau. Se walo uden. Abi tongdo mangge borsonari. Jadi mati buhan nong. Se bohado mangon natangis do mangon. Dang na natangis sauda. Alai alanido kondisiku. Unang kaibian nong dari puhamu. Bohado pati tahun marjami tali tangis. Daw. Dang natangis sau. Jala unang ulu hamu patangis-tangis sauda. Amin. Iya. Huria na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ada salah satu tradisi di negara Jepang. Ima na diguari uba sute atau uba sute yama. Nomor 8 mambolokon. Ketika Jepang mengalami pergumulan yang berat, ketika keluarga mengalami hasusaan si taono nadukduk, maol mangan, acit parnguluon, adong tradisi halak Jepang mambolokon na tua-tuana molo di culuna. Jala onan nong dibolokon maon dibuan matuhutan. Ditinggal homadisi pai mamate na tua-tuanay. Huria na hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong sebuah cerita, kisah nyata, adong masada keluarga natong mengalami songoni. Borat ni pernguluan na macam luar biasa. Beratnya ekonomi. Dan keluarga ini punya tanggung jawab yaitu ibu di tengah-tengah keluarganya. Lantas suami istri mendiskusikan bagaimana ibu ini. Tarhona mamikir honna sida. Aihita pe maul mangan. Mahata ni salah satu amata manang inata. Pergumulan yang sangat berat. Akhirnya si anak memutuskan, ya sudahlah, saya akan mengantarkan orang tua kita ini, ibu ini ke hutan. Kalau memang itu adalah solusi yang terbaik, jalan yang terakhir. Jadi, dido yana konnema tunatorasna hopa mahoda oma. Ketika disampaikan perkataan itu maka ibu ini langsung menyadari ina mate. Jadi di emak sajom nai mada opa au hubo todo sakap muna. Hubo todo ali sajom nai mada sajom paima sajom dibuat natoras naima sa plastik boras. Ketika sudah dapat waktunya Roma geleng nei beta moma hopa maho asa mardal kita. Maka borhak manasida tuhutan. Ketika borhak nasida masuk tu hutan uhuddo dibolokon omak nai otik-otik borasi otik songoni dibolokon saya andong ditiup musi dibolokon musi borasi itu saya musi dibolokon musi borasi sahat tu nasida disada inganan naikon ditinggal hon nama natoras nai. Ketika si anak akan pulang, jidok ma, di somma hoda omakda, olo amang, di sopiau, mulak maho, bos maroham, jangan pernah kamu merasa bersalah, kondisi yang memaksakan untuk seperti ini. Ditatap giling nemo maknai, tangis mak. Alai boha becarana ikut tadi konon na. Sambil neng mardalan ibana ditatap musi.
ujungna dang mungkin be. Mardalan ibana muse, ditatak muse. Kebimbangan yang sangat luar biasa. Apakah aku harus sekejam itu kepada orang tuaku? Meninggalkan ibuku. Na pagodang-godang au ima. Balasonoku tunatorasu. Ini menjadi pertanyaan yang sangat berat. Sangat besar. Titik gunungan satu ngadalan mulak amatei. Gileng nai. Toh ya mak. Daripada mardosa au. Mulak mamusibana didapot tol mau maknai. Didokom ma. Oma mangido maaf mau. Ikon rap dohita. Doho paromaimu, doho popum. Molo pedang mangan, dang mangan mahita rap. Molo pekon mangan mahita rap. Ai hodo na pagodang-godang kami. Ai hodo na mananyako kami. Tangis ma, omak nai tangis magileng nai sambil diopa mamusia gileng omak nai mulak. Ditiki mardalan bingung gileng nai. Ala nanung nga di hutan. Na dia dodalan. Bah, buhado. Ditiki nung nga luja gileng nai. Ngalilu behita omak. Rodo, omak na mandokon. Ihutom ma ditanoi akaboras na diidaho. Masuk mo mak. Saya hubayad do, hutetek ko do akaboras. Asa iyan nong dalanmu mulak. Asa unang liluho. Huria na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nahudokon nahupasat na kaning. Ini adalah sebuah kisah nyata. Taringot tu songod dia dinalao mameop. Songod dia do dinalao makangoluhon. Fokus mahamu tuau. Songod hata ni debata mandokon paluasamu madadana kiro. Unang orai hamu. Jala porsia doau. Dang terganggu hamu molope marlujongi nasida. ID halo mohon debatado akadak danak naro tu bagas jorona. Amin. Amin. So nagali hamu. Amin. Amin. Iku semangat dohita. Molo taliot dorohata fokus tuhatan di bata las isipe dang bui mengganggu rohata. Aingok ma sude ikondo mandapoton di bata. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jamita sadarion. Pabuahon pardalanan ni pemasmur pesalmen. Ima si Raja David. Natape Raja ibana. Alai tongdo ikun dia ibana amanginang sitaonon. Parukilon. So dia si Saul. Na mangalele ibana neng pamateon ibana. So dia gileng na siap salom. Neng mangaleng sihon ibana. Alai dohonoku. Dang di pasobu de bata. Dang di paluas de bata. Aka naposo ni de bata. Gabe madebu. Jaladakya di pasiding de bata. Aka naposo ni de bata. Manaon si taononi holan sahalatna. Disadari para pesalmen do. Saya bukan orang yang baik. Aiheado hulaon dosa. Didiki husakabi membuat inatani anggotaku. Hiado husakabi akadusa. Alai. Dosa ido nagabi pangampat au marsaor dohoto. O di bata. Omma. Ayat na parjulu 1 ayat na patuluhon. Di suarahom madison. Hodo ale Jehovah dihanguluton rohaku. Songod dia
para pesalmen maka tindakon pabuahon na malungun si tutudo rohana tu de bata. Jala di boto ibana do na di bagasan si taono na dok do ibana. Alani kerodo au tutuhan de bata. Alani mol tabereng musidet dua ale de bataku marhaposan tuhodo au unang tungpaila au. Ikunuhonota amang inang sampai saat ini tidak pernah ada orang yang menyatakan Jesusido si palua ibana, Jesusido nama nugu-nugu ibana, Jesusido nama masu-masu ibana, alai ro Jesusi pailahon ibana, dakya masay. Dakya di paila Jesus akan naposona, akan dihalomohon rohana. Ale torusto Jesus dinalao manugu-nugu ibana, dinalao pahotor rohana, dinalao mamasu-masu ibana. Ido amang inang naboy berengota diturpukta sadarion. Bagaimana ketika Raja Daud mengakui, aku bukan orang yang baik. Aku juga adalah orang yang bersalah. Aku juga pernah egois. Aku juga pernah jatuh ke dalam lingkungan dosa. Tetapi aku menyadari siapakah aku ini. Oleh karena itu, dia menyerahkan, dia berserah diri, dia mengaku kesalahannya, dia menyatakan kuasa Tuhan yang ada di dalam dirinya. Jala, boy berengota, amang inang, di ayat paupaton, satu ayat papituhon. Ini adalah songot dia para pesalmen maka tindakon didok ale jahuba saya pabotohom matuau akka dalammu jala ajaron tuaku akka bogasmu. Di soma para pesalmen maka tindakon ay di batado na mga dalan tuhita ganup. Molo pesaha si taono na do di tonga-tonga ngulum dakya di pasobu de bata ngolum manaoni. Jala molo tabereng di ayat 5 saay togu-togu maaw tu bagasan hasi tongan mi jala azariaw. Oma tangiang ni para pesalmen. Oma na di pasaha para pesalmen jala pangidon na tuduhan de bata. Huria na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih, tidak mungkin setiap kita yang ada di sini tidak pernah berbuat dosa. Sudah hita, hiado mangulon dosa. Jalan peduahon. Dang mungkin hita namar pungu di tikon, dang tatadda dosa. Sudah do hita manadda dosa. Jalan patuluhon. Sudah na adong hita namar pungu di tikion di bagas coro di bata. Sudah do hita hea mengadopi si taonon pergumulan. Ale buhado responta taringot tu si taononi. Ima di mingguta sadarion di minggu info kapit. Jawonmu maau jadi alusaku maibana dengan topik minggu Jehovah pabotohon akadalanna Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. Saha masonari amang inang pajauon ni ribata tuhita ganup. Di boto ribatado ahana masa di ngolum. Tuhan mengetahui apa yang terjadi dalam kehidupanmu. Bagaimana Tuhan memanggil engkau agar mampu keluar dari pergumulanmu. Alai bohado responmu. Idu na woi berengota. Cian para pesalmen. Sahalak raja do ibana. Adong do huasona. Adong do gugona. Adong do tenagana. Adong do anggotana. Tetapi bukan itu yang dia pakai untuk menghadapi setiap pergumulan yang hadir dalam dirinya. Yang dia pakai adalah kerendahan. Kerendahan hati. Marserep ni roha. Marbengit ni roha.
mangadu bisa luhut nih. Edang adong lapatanna taalo si taononi marhiti gugut tamang inang. Dang adong lapatanna tidak ada gunanya engkau melawan pergumulanmu dengan pikiranmu. Tetapi yang paling berguna adalah bagaimana engkau bisa melawan pergumulanmu, permasalahanmu dengan kerendahan hatimu. Aido, bu ita bereng amang inang di turput da sadarion. Adong sada ilustrasi, ada seorang bapak yang sudah berumah tangga lebih kurang sampai 25 tahun, tetapi sekalipun dia tidak pernah dikalahkan pergumulan menjadi terhambat bersuka cita. Apapun kondisinya, dia tetap bersuka cita. Langsung dia pena masa, terus doi bana, mekel, mengida saluhut nai. Di salatiki, Roma inatana, didokomma, Papa, oh, nga 25 tahun kita marumah tangga. Meragam na nung ngatalupi, si taonon, persoalan, tantangan hidup. Terkadang kita mengalami yang namanya defisit keuangan. Alai, saya hui daho, holan na senyum, holan na mekel, mengadupi nama saya. Ahado resep na. Asa, wuyut toko dabah, asa rapita, rap mekel, rap malas droha. Roma matay. Resep na hula sada do dabah. Inang sorry pada, inang nauli lagu. Ahamay adong di dompet tu. Beh. Roy natay. Beh. Nakaras do ditiup amatakon siya kuta. Yang kerasnya dipegang suamiku dari kampung, ayah do. Romay natay dibuka ma dompet nih. Ketika istrinya membuka dompetnya, maka terlihat foto perempuan. Kan somal na tahe inang, adong do tempat inganan ni dompet tahe, adong do kan tempat inganan ni dompet dibereng mak. Wah, ada foto perempuan. Itu. Foto siapa ini pak? Roma matay mekel muse. Buka majo, pakaluar jo, foto isen dompeti, di pakaluar mak. Isi doon, bereng jo, itu. Lam di bereng inay mak. Foto kudu apa? Itu, ulu. Foto may 25 tahun nasalpo. Buh, buasa. Foto jadul disimpak ko di dompet mi. Buasa dang foto kusonaria roa. Idu gabi kusam songonon. Ngamaul be mamiring fotoon. Roma amatay. Borat dodaba si taonon naikon tadupi. Begitu sangat besar dan keras tantangan hidup. Kalau aku lihat foto ini jadi menyejukkanku. Bah, ulu, bah, songonaga tubuh holong rohani inatay. Molo di idaho, potoki, maka do arsakmi, ido. Molo songoni, potoku nasonari ma bahen. Roma alus ni amatay. Potom na julu do tabu idahon. Molo potom sonari hubahen, songod dia pe, borat ni arsaki, umacit dope, uborat dope arsakku, mangadu piho. Mamereko, holan na huida beho, nga borat si taonoku. Alay, muluh bereng poto jadulmi, oma na palabokon, adeku. Huria, na hinaholongan, di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Roma, inatay, kijam maho songoni di baiko. Iya. Hudok ko peina di suku kodo. Asa adong do sorminan. Jujur saja. Ketika aku melihat fotomu yang dulu,
bagaimana engkau bisa mempoles kebaikanmu. Songot dia asabui nok au di lambung mi, ido na ingot-ingot, alemolo sonari, holan na hutatap peho, kita tapo au, rodo hatam, aha belong belakko. So nasing pamerengamu, adong pangidommu, itu. Abi na patubuhon holong di bangsa aku. Itu. Alani gak bisa derma inatai. Ternyata suami juga membutuhkan kenyamanan di tengah-tengah keluarga. Amin. Dihamui nami. Hiado, dia do pihamu songoni tahe. Hiado diberi kamu dompet niaka mata. Mana hola nepeng ni diberi kamu. Hah? Hah? Dang pola dibereng. Aduh guarni. Laci-laci ni. Hola na dibuka. Adong hebeng na ima dibuat. Hah? Dihamu amanami. Adong do foto ni inang di bagasan dompet muna tahe. Manang unang majo di bagasan dompet. Isi hita na mambain foto ni inata di hempota. Isi. Aduh. Ulo naman nung sa minggu nun, persoalan nung bereng nun. Iya. Isi dope na mambain di hempon na, guarni inatana, istriku. Anong tahe? Manang nunga di bayan bedisi, poltop. Polisi to ba? Hah? Manang adong di bayan disi, security komplek. Anong tahe? Ya? Neneng dohonokku amang inang marili turpuk sadarion. Ternyata setiap orang mengalami pergumulan permasalahan, tetapi bagaimana dia bisa merespon dan memenangkan persoalan itu. Emolo gabe hita do na pataluhon ikun dohonot tado dang margugo hita. Alay molo marsormin do hita tutuhan di batang jala ido na tahaporsyai amang inang pamonako kita di sidon no dapat ta gugo na baru alin yang dohonok kuma porsya mahamu amang inang dang dihalomohon de bata asa turus sita di bagasan sita onon dang dihalomohon de bata asa turus sita di bagasan parukilon di pangido de bata do hita songot dia do hita mangalu-aluhon si tauno tai pergumulat tai tutuhan de bata di sidon nong dapot ta na di pai baru de bata na di pargugoi de bata hita jala di sima di patugu de bata rohata songon nanunga manada ibana songon ini dotong pesalmen Raja David dang tolap ni persoalan ni menahan ibana. Ketika dia berserah diri, menyerahkan pergumulannya kepada Tuhan, Tuhan datang menguatkannya. Tuhan datang mengangkatnya. Tuhan datang memberkatinya. Alani sahama jojo ni di bata tu hita ganup ruas HKBP Tamarunang. Joon na maho bohama alusammu di bata. Tuhan memanggil engkau pada saat ini. Apa responmu terhadap panggilan Tuhan? Dan ketahuilah, Tuhan menunjukkan jalan yang akan kita jalani selama kita hidup di dunia ini. Amin. Martangnya kita. Mulai dari mali Tuhan di pasar roh nami, didengkan di basam, natotong mamasu-masu hami. Tarlu mobi hatam, nanunga mambohali hami. Marsor mi hamil Tuhan, sian hatam, sian parnguluon ni Raja David, nahodo na mandongani, na posomi, nahodo na mamburi dosana, nahodo na paibaruhon ngolu na rohana pikiran na Tuhan di bata. Jala dang di pasidiko Raja David, sian julum, ale mangerbang do tanganmu, dinalaw mamasu-masu ibana, dinalaw manugu-nugu ibana, dinalaw mandungani ibana asalam tahu,
asalam togu rohana. Mamiop hatam, maka ngoluhon hatam, di bagasan ngoluna, ditiki na une, manang ditiki na so une. Songoni madihami ganup ali Tuhan ruas ni huria maka bepeta marunang. Namar minggu di bagas corom ditikion, manang na ikon mandoho ti parminggon marhiti live streaming. Maragam bedo ali Tuhan, namasa di tonga-tonga ngulu nami. Asi maroham, tatap mahami ganup. Pargugoy mahami ganup ali Tuhan di bata. Jala pakulingi mahami. Suato mahatang di bagas rohanami ali Tuhan di bata. Naso macohot to. Totong mandongani hami mamasu-masu hami ali Tuhan di bata. Naso di pasidiko hami sian jolom. Jala hodo Tuhan na mangopa hami. Na pasato kami. Tu parngolon nago aka las neroha. Ali Tuhan di bata mulu. Adong ras nihuriam na di bagasan si taonon. Talumobi mali Tuhan di bata aka alani aka hamolon ni ekonomi. Aka hajukatan ni aka yanakon na. Manang aha pitahe Tuhan namasa tonga-tonga nguluna. Manatap mo ali Tuhan sian harjo mo dinalaw mamasu-masu ruasmi. Dinalaw mga puli ruasmi ali Tuhan di bata. Talumobi Tuhan ruas nihuriam. Na di bagasan para sahiton ali Tuhan di bata, tatap ma ruas mi ali Tuhan pasu-pasu, ruas mo ali Tuhan di bata, narap marminggu do tami didikion, totong maho mangirbak kontangamu mamasu-masu na sida. Talumobi ruas ni huriam, na ikon perawatan di jabu ali Tuhan di bata, ima Agusta Christine Borusyanipar, amang MU Tagalung, taposom amanami si Tua Adi Siregar, amang YF Sitorus. Asiroha mali Tuhan pasu-pasu nasida ali Tuhan di bata jalahoma na mangalehon gogon e baru hai pason dingolu doho ditodina ali Tuhan di bata ditikyo pele Tuhan dibuat kami di basan tangyang nami akar ruas ni huriam na makalason denggan basam marhiti tambahan bilangan ni umur na di jalo nasida siak kole Tuhan di bata ali Tuhan pasu-pasu ma ruasmi na di bagasan sa minggon marulang tahun. Ima ali Tuhan, yanakon ni Huriam Maria Romauli Silaban. Inanami Dr. Anda R. Boru Nabitu. Inanami Inang A. Boru Lubis SE MSI. Nabosom Rianti Monalisa Papahan. Amanami Amang J. Panjitan. Inanami Dr. Laura Anggriani Patoding. Dr. Ivan Pandapotan Sihotang, amanami amangha Hutajulu. Ali Tuhan di bata si maroham. Ditambahan bilangan ni umur na pinasapmo di tonga-tonga nguluna. Pos rohanami lamar tabba akalas ni roha lehonommu di tonga-tonga nguluna ali Tuhan di bata. Ali Tuhan ditikyo pe dibuat kami di basan tangyang nami saluhut na aka program-program ni huriam HKBP tamarunang. Ajari hami dinalaw mangulahoni. Marhiti programi ali Tuhan lamar sangap warmu di tonga-tonga huriam tarmobi di tonga-tonga parngolun ni ruasmi mauliate mo pasatami tuho mangasahon guar ni anak Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukin nomor 487 uhuma tapasahat amplop. Dok-dok pesita onon
tatanya koma piliata. Ale de bata amanami na di bano gijang. Hodo hororon ni saluhut sile holeo na denggan. Tod na solibasa na muliutus. Hu pasatamima siyan na nile homi tu ami pilan nami tu. Sejalo megabay uap no cus tu julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhasya kami pilanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami godang ni sileho-leho mi tu hami. Asalam gir-gir hami manduk muliati tu. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale manami na di bano gijang. Say pinurbadia magwarmu. Seroma harajomu. Se saut molo meniroham di bano tongon. Songon na di bano gijang. Leho matuhami sa darion hangoluan siya pari. Si sama dosa nami. Songon panisa nami. Di dosa ni doang mardosa tuhami. Una kami togion di panghujunan. Palua mahami siyan pangago. Ay hondo na puna harajao dohot hagugo rodi hasanga saleleng dilelengna Mula mahamu di bagasan dami. Jalo hamu mah pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala di pasaor hom madamena tutodim.